Izobheka phambili, izaphelela belokishini kasi. Bathi hatilaza izobheka phambili, izaphelela phecubeni kasi. Ihatila ngamaqalango, ihatila ngamaqalango. Ya, sibuye ngamandla, hlala uthetha soze ulunge gazi. Sibheka phambili singamaqala, simelele igazi. Kudala sagxeka abantu behleka, nathi siqhubeka. Sonyamezela nalo mculo siqhubeka. Bayohlala beringa besiringela ngochuku. Thina bantwana sitalaka becula ngabisiku. Time andacela khosi ndophefoma phenyuluku. Ngabethu utani ungafikanga mna ndakufaka induku. Singoma ngoba siyaqhobaqhoba ngoba zange basiboba nasirhodoba siyabanqoloba ukopa la majobajoba tata ndibopha lo mkhosi siloba bathanda uflopa zoba lo mfanekiso katope robicos kajoba. Hlala ndicingisisa, hlala ndiziphikisa, hlobo abangcole ngayo aba bantu bangasicisha. Eleke besigrogrisa iingoma zethu sibavisa, bekwazi uhlala ebobosini khosi bangalitshisa. Ndethe why bahlala behle bathina man, hayi hayi hayi, sincamele sithandwa ngabantwana yo layi layi layi, soze sohlukane singabangani, bye bye bye, sobonana kwelezayo sana. Ndaba ngaba bantu faka ibhithi ndizawufreestyla, khona endiyibonile ikhetshemiya yamakrwala. Soloko simane siqala, soloko simane sibhala, sozwa ngalaba bantu bayapapala. Yazi lo mculo siyaphila ukwasiswa nesixhobo, kudala sacula sisibhozi sasingamahlobo, sashuma sawenza lo mculo sinonywa nangumbobo, sikhupha le hit ikhalaba phantsi nqobo nqobo, bangathatha amakhonkotho kodwa sinandaba nabo. I wonder why bezothetha khosa sinando yabo, kudala bazama befuna usithika ngento zabo, kodwa sabanaka saqina njengesixhobo. Lo mculo wethu yaphilisa waziwa nasencobo, sidope si-high ungabuza nakunomthobo. I wonder why bezosithika ngolu hlobo, zithule sibhabhuni phele namacebo. Bathi hatilaza izobheka phambili, izaphelela belokishini kasi. Bathi hatilaza izobheka phambili, izaphelela phecubeni kasi. Ihatila ngamaqalango, ihatila ngamaqalango. Ya, basezohlala bonke jonga thina behleba, thina siyaphambili asibuyi ngapha siqini sisaka. Ngoku ihathila sihlangene ibangela umona, ngokusigqitha kube siyaperforma bathi siyoro. Asinandaba nabo nokubabona bangathini, hatlaza ibanakanga noba iphele ezintlungwini. Ukhona uThixo umdala uzawuphenyula emazulwini, ithemba lisekhona soze singene ekubeni. Lutho hlasela babonise basiphume kasi, ziimposo zalo mculo thina sisebenzile kaka. Loo nto xa sesirepha phekasi kugcwala ifensi, khoza sitshaye intsango thina sijamba amavesi. Thambela benzi ngathi bayasibhabhenda baqaphela, izinto zingenena sizozinaka sonyukela. Bukeni ihathilazi suthetha izokudlalela, sithanda ngabantwana bhekapha bayasibhabhela. Yafa bathini ke bravo ngathi bathi ya entwana zaphalala enjingoki ngathi ya asoze siphumelele thini sinamabhathi ya kasijonge baziwethu kodwa singazithathi. Mane ngosihlebe ekuhlaleni nisithi sayinithi home, xa nibona ihathilazi nithi zafika izikronkrom. Asinandaba ngento eniyenza ke thina sozohlukana, umona simcisha ubona ke thina sivele sibambane. Bazohlala besixeka sithanda ingasahleka, iziyo zaphukile phela imandla qhubekeka, noba nasibebetha umculo wethu thetha, thina siyaziwa all over singombetha. Ngeke ke nosimonela de nidumbe nenyeke niqhubeke, hathilaziza nenza nihleke nibambane qhakane njengamndeni wonke thina sisongene. Ya, singamaqala saqhobaqhoba uyaqhela sukulumqala, kudala sacula thabi pantsula kunuka intsula, phinda uthi sakula shi ikuvuya phuma ibhula, kutheni nathanda uxeka nabuze ansiyahleka. Bathi hatilaza izobheka phambili, izaphelela belokishini kasi. Bathi hatilaza izobheka phambili.